Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kali ini kita akan unboxing ini salah satu barang untuk persiapan kelahiran si baby boy. Ini ada dua paket, yang satu kecil, yang satu gede. Kita buka yang kecil dulu. Ini isinya apa? Kalau kita lihat dari pengirimnya, ini berasal dari Shangsu Industrial Shenzhen, Guangdong, Cina. Ini dikirim langsung dari Guangdong, Cina. Belinya di Shopee. Dan isinya adalah sepatu bayi. Ini dari Cina. Harganya 14.000. Kita buka. Ukurannya size 11. Mungil banget. Ini bayi sebulan lah, sebulan masih bisa, sebulan 2 bulan ya, sebulan 2 bulan, bayi laki-laki. 14.000 dikirim dari Cina. Gini bentuknya. Mungkin aduh jatuh. Yang kedua ini adalah dikirim dari Bandung, gede. Ini tempat tidur buat bayi. Belinya di Shopee, harganya 175.000 plus ongkir. 175.000 plus ongkir. Ini harus hati-hati soalnya dia tidak pakai bubble wrap, jadi langsung memasangnya. Kalau kita salah motong bisa kegores nih. Jadi bayinya laki-laki tapi kostumnya warnanya pink. Gak tahu ini yang belinya emaknya. Warnanya pink. Itu orange. Ini warna pink. Mau dibuka gak? Ini udah divaksin kayaknya. Iya udah. Buka aja deh namanya. Kita buka aja. Jadi kalau kita buka nanti kasurnya itu mengembang. Ntar divakum lagi ke tukang laundry. Cukup susah. Ini dia kasurnya si baby boy, warnanya pink. Ini banget pink. Itu orange. Iya. Ini tempat. Ini apa sih? Oh, ini tasnya, ada tasnya. Ini tempat buat Itu kelambu. kelambu. Ini buat kelambunya. Awas hati. Bentuknya ngerti banget. Ini bentuknya. Sayang ya. Kirain apa penting? Harganya 170. Ini lampunya masukin sini. Sesuai lah dengan harganya. Gini bentukannya. Ini harus dicuci dulu ya. Biar tidak ada nyamuk masuk. Oke, sekian unboxing kali ini, semoga bermanfaat. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.